Pundi paling maiq? Oh, kan dedok jamaah lagi. Oh, dembane ni. Pundi napi aran, nak? Oh, pundi susu bahasa ibu itu. Bireng, liq batu bireng, kemalem peteng dindeng, kan selepuq bireng ya, lengket besabar. Semeton jaq ndeq bekewaq, pisang jaq ndeq betempuh. Salah sudah itu. Ile-ile doang. Inaq jaq laku is seketiu, pa yang ketua napa ni beli naq seni none. Beraya jaq sejuta ampuq ari. Neneq kaji. Zolim jadi kanak. Fa in lam takun taro, sekali-kali ndeq tao gitaq, manik Nabi, fa innahu yaraka, saq tebayangan nie saq serminang ite. Meno. Ye saq tebayangan nie saq serminang ite. Padan dan serminang sekeq panjang, ganjaq panjang sedunia. Ndaq ndeqmen diganjeng 40 liq masjid, imam doang jaga serminang siq Allah Taala. Nenten maq niki. Pada kemolah ni serminang sekeq panjang, ganjaq panjang sedunia. Pada kuikan Allah Taala dengan ilmunya, al ilmu. Allah wikan, wikan Allah Taala, aliman, maha wikan, ndeq naraq ndeq wikanang. Nie pinaq kerepuk, mesaq pinaq kerepuk, wikanang pire kulit kerepuk sedunia. Sekeq butiran kerepuk pada ilmu Allah Taala untuk wikanang selepuq kerepuk sedunia. Nah, nike. Allah Taala pinaq lolon kayuq, wikanang pire kulit lolon kayuq sedunia, pirang kelueq akah, pirang kelueq pempang, pirang kelueq daun, pirang kelueq kembang nane bekembang, pirang kelueq motik nane bemotik, pirang kelueq buaq saq masak, saq masak kodak. Pirang kelueq tengkong sedunia, pirang kelueq lembaong sedunia. Bih wikanang. Pire kelueq puntiq sedunia. Lolon pire kelueq. Ini kena macem aja. Jadi me teketuan bae pire macem puntiq, yo lueq laloq. Silaq sebut. Puntiq saq paling atas napi aran? Puntiq kapan aran? Nu kelep. Puntiq paling atas pangkat. Puntiq raja. Paling teging. Puntiq tembaga kalah betul. Nggih. Puntiq paling solah, paling mahan. Emas. Puntiq emas are. Puntiq paling lueq, puntiq 1000. Nggih, demenang ibu-ibu nggih. Jamaah laki doang tao jawab. Puntiq paling maiq. Oh, kan dedok jamaah laki. Oh, dembane ni. Puntiq napi aran, nak? Oh, puntiq susu bahasa ibu itu. Sai minaq, Allah Taala mesaq-mesaq. Wikanang pire kelueq macem puntiq, wikanang pire kelueq lolon puntiq, buaq puntiq, kosong nendah bih wikanang. Sekeq lolon puntiq pada wikan Allah Taala kance lolon puntiq sedunia. Itulah ilmu Allah Taala. Ie saq tesembah, jaran temakrifat. Allah Akbar, saq tesembah. Allah Taala saq mawikan segala-galanya. Allah Taala Sami'un, mendengar. Mendengar Allah Taala, mirengan Allah Taala, Sami'an, maha mirengan, maha mendengar. Ndeq sedang nelengoq. Manusia nelengoq dengan alat fa indra namanya telinga. Ite nelengoq kan araq kentok. Lamun Allah Taala mendengar, mirengang, ndeq gaduh alat mandan ite. Dengan zatnya yang maha mendengar. Sehingga ndeq naraq ndeq rengehang secara kasar. Suara paling atas kance suara paling bawaq, birengahang siq Allah Taala. Sidem bireng, liq batu bireng, kemalem peteng dindeng, kan selepuq bireng jari. Batu niki endah lolat, bireng, sidem bireng, pada bahasan sidem nggih. Teres. Ah, iya, selain 25. Unin naen sidem, saq lampaq liq batu bireng, mbe lolat, mbe belian unin sandel te liwat lampaq liq gerisak, geres, liq kerikil, isiq taoq saq lendek, taoq saq lolat. Kerikil jaq krek, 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 krek. Lamun taoq saq lolat, epik ta. kecik-kecik. Bayangkan, unin nain sidem saq lampaq leq atas batu bireng poq lolat, bih pirengang isiq Allah Taala. Bih rengahang unin nain sidem. Ampun, ndeq sekeq sidem, sidem sedunia. Nah, ie saq tesembah. Ie saq tebayangang, saq tesembah. Wikanang napi unin ate angen, serminang ite gerakan. Meno. Sehingga dia misalnya, Allah, Allah, adeqn hadir lafzul jalalah dalem ate nikan sembahyang. Itulah yang disebut dengan sembahyang makrifat. Ni takbiratul ihram doang tu inget Allah Taala. Wah, nyampe lem jeloah. Ya, masih sebatas sembahyang syariat kalau menurut tarekat. Nah, saq paling atas sembahyang makrifat. Allah Taala doang leq atin kan anu tu untuk sembahyang. Uleq takbiratul ihram. Demen begerama ate angen. Nu ndeqman jawab SMS berayan. Ie daq singkat sembahyang doang, pengitan jaman. Baruq taoq toloq percik doang ndeq ketaon. Nggih. Demen sembahyang dong pengitan. Ah, kan tun taoq. Saq lupaq-lupaq baruq ndeqman sembahyang, demen sembahyang ie dong inget, karena pegawean setan. Uzkur kaza wa kaza, uzkur kaza wa kaza, unin setan. Ai, inget, inget, inget. Ie dong pengitan saq ndeq inget dong sembahyang. Nah, ie pun nyerek, Allah, Allah. Timaq ndeq wikan ertin bacaan. Araq batur bebase. Ape te husuq sembahyang harus teketaon ertin napi saq bacen. Lamun ie unin lagu napi ni husuq dengan, dengan Mekah, dengan Arab doang ie pembagian lamun meno jaq. Dong dengan Arab doang ie kanggo husuq, nie jaq demen bace Fatihah langsung ketaon ertin. Belum tentu dengan Arab entan husuq endah. Apa artinya husuq? Adeqn tetep atin tinget Neneq. Timaq ndeq tao, ndeqman ndeq wikan, atin Fatihah ibu-ibu laguq dalem atin. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim. Laguq atin, Allah, Allah, inget Allah Taala saq leq julu. Saq wikanang pegawean, saq wikanang ten tesembah. Allah, demen tulin angen entuq terus. Demen tul entuq. Allah. Ie doang siq te entuq kalimat lafzul jalalah. Demen inget HP, Allah. Ah, Allah. Inget periapan ibu, Allah. Nah, ie kenan sembahyang makrifat. Adeqn atin tetep inget Allah Taala. Alhamdulillah, sembahyang saling waktu niki, ie beng selamet dunia akhirat. Miftahul jannah, jadi kuncin surga. Kayun pelungguh ibu-ibu tame surga, ndaq bae bani tinggalang sembahyang lime waktu. Kunci pokok beriman, beribadah kepada Allah Taala. Kemudian, tuqimas shalah, rajin sembahyang lime waktu. Wa tu'tiyaz zakata, rajin besedekah, rajin bezekat. Dendeq girang abot bezekat. Lamun parin 10 ton, pire siq bezekat? Seton, saq 9 ton perire leq gudang. Nggih, saq seton tanjaq batur, dendeq pengomoq batur, dendeq keberatan. Justru saq seton siq tetanjaq batur keluarga nike, ie jari taletan dalem surga. Sekalian pinaq masjid, sekalian pinaq madrasah, pondok pesantren, terus temanfaatang ngeleq pahala ndeq nengket-nengket kena. Demen tame amal, langsung jari taletan surga, enggak kebeleq jari. Ie kenen sekali betaletan, mataq bilang jelo, maras bilang jelo, leman amal pelungguh, ie siq tepinaqang lolon kayuq di dalem surga. Lolon kayuq dalem surga ndeq maraq lolon kayuq leq iruq, ndeq pade kance leq mung raje. Kono oneq ensit mate, buwuk. Lolon kayuq leq surga tercipta laman amal ibadah kita. Dari kalimat thayyibah yang kita baca, subhanallah, subhanallah, alhamdulillah, Allah akbar, Allah akbar. Jari lolon kayuq, lolon kayuq dalem surga dengan kun fayakun Allah Taala, tunggak oleq perak, lolon oleq emas, daun oleq sutra. Sehingga lamun bebuaq dalem Al-Quran, "Wa fakihatin katsiratin la maqtu'atin wa la mamnu'ah." Lolon kayuq dalem surga, buaq lueq laloq, santer lueq manik Allah Taala. Allah Taala sendiri saq tukang pinaq. Saq pinaq lolon kayuq dalem surga, bemanik dalem Al-Quran. Buaq kayuq dalem surga, santer lueq, la maqtu'ah wa la mamnu'ah. Ndeq terputus buaq, demen tetepuq, malik maq bengang. Demen tepuq, malik maq bengang. Ndeq, nini engkah buaq. Bikin ndeq beproses, demen tepuq entih julu bemotik. Bekembang nendah. Nenten, lamun leq surga, tepuq, malaq bengang. Tepuk maraq bengan. Ye kemolah. Ndeq natas tauq buaq nendah. Ukuran buaq dalam surga. Nabi bercerita kena lumbar Isra Mi'raj. Buaq lelung kayu di dalam surga, kebawan ukuran tau tebau. Lamun pelungguh ngadeg, ukuran ngadeg keganggas, ke atas. Lamun melinggih, bebawaq milu. Lamun mesare, milu bebawaq. Molah teget, tidak cara kadu ilas, kadu penjuju. Wah, rep, ni naraq dengan juju lunggan. Muq pada kemai oleh luah sampai dalam. Ndeq naraq tolang lolong kayu di dalam surga, buaq lolong kayu. Sekeq buaq lolong kayu, serba-serbi rasa, 1000 rasa. Pada doang ruan buaq kayu nade rasa apel, rasa apel, rasa manggis, manggis pengit, ya rasa. Lagu mun niki jaq kan, mun manggis aran jaq merasa manggis, nini merasa duren. Nggih. Mun duren merasa duren, nini merasa sabuk. Nah, lamun buaq di surga jaq, napi jaunin temele, ya jari. Mau rasa apple, wah, bahasa Inggris cerita. Merasa apel, apel jari. Mele nade rasa manggis, ya jari. Lemaq bae. Lagu kami julun tercerita. Saya bercerita, Nabi besar sallallahu alaihi wasallam, Isra Mi'raj beliau saksian. Kamu lah teget di dalam surga, ibu. Mangkin telelah betaletan, lemaq adeq saq molah. Nggih. Kemudian mun kayun tama surga samenuku solah. Tasilar rahima endah. Adeq hubungan bekeluarga solah-solah. Mun betanya beremaq nika, betanja besedekah, berimpak, paling atas tau betanja li ina, li amaq. Mun masih ina amaq, dendeq bae pengongoq ina amaq. Ni jaq dengan to, dayang gunung to, tao lalo besahabat. Sile pudingan lalo ndang juang, pun pengongoq ina amaq. Nauzubillah min zalik. Wah, kegenem beramal. Wah, ni tepinaq madrasah julu. Becat pada nyugulang. Ni doang paling julu nyugulang. Wah, 200.000, 500.000, sejuta. Hebat pemurah. Laguq ndeq mele beng tanaq ariq. Ariq ngepe bagian ndeq mele beng. Sendeq temam beramal, nu keremaq kerisaq hubungan kance semeton te julu. Ndeq naraq atasan siq tebeng semeton. Sendeq temam betanja jok sahabat to beleke semeton te julu tetanja. Itu acara agama. Ni jaq dengan jaq kelengket besahabat. Semeton jaq ndeq bekewa. Pisang jaq ndeq betempuh. Salah sudah itu. Ile-ile doang. Muq dengan beleke, murah keluarga beleke saq sekali 3 bulan bedait, wih, kebetahuan. Dalem gubuk nu sai bedait bilang bulan tuli masjid, iya kan ndeq bekewa. Muq searan ndeq bekewa, lenge lalo jamaah. Mbe toq lengen pun ndeq bekewaan. Pertama, ndeq demen bedait. Bekeq berusaha nane ndeq bedait. Muq kedua, bareh dia main bedait, ndeq ketaon nente. Anu kataq irup niki jamaah mun ndeq patuh. Ngantes nirup ni mun ndeq patuh. Kontong kataq, ndeq nirap kemaian tuh. Koneq-oneq poro-poro ndeq doa batur, pirang bae mati sedian. Lamun ie uni doa batur, do dateng malaikat. Apa ini doa batur dengan malaikat? Walaka misla zalik, kamu endah ada anu tutu, ada anu dedes kamu endah. Orang doa batur ada nyengkali, kamu ada nyengkali. Ila-ila doang. Sangka. Inna rihal jannata yajiduha min masirati alfi amin, bahasa Nabi. Surga si solah ni, ibu-ibu. Surga si solah, Nabi teperita waktu sa Isra Mi'raj. Kesolah, kesengeh, kering 1000 taun teq dait, menu kejauh taun. Wah ngamper ampun isi sengeh. Wah ngamper ampun isi sengeh, sengeh surga jamaah. Angkaq ndeq araq dengan ndeq sengeh tame surga jale. Wallahi, demi Allah, bahasa Nabi, la yajidu riha, ndeq doang yambu searan kesengeh surga. Bagi pertama, uququl walidain, manusia saq sakitang inaq amaq, manusia saq durhaka joq inaq amaq, ndeqne celep, ndeqne ambu surga, basa Nabi. Wa qati'u rahimin, manusia saq niniq patuh besiaq-siaq lonto pegawean. Ndeqne araq kance patuh dalem gubuk. Ni adeqang jari empaq bele. Besemeton ndeq niniq tao. Bagian semeton ndeq mele beng. Ndeqne ambu surga no. Dari nina semeton ndeq nebeng yang keno. Teturut aturan neneq leq bawon dunia. Adeq saq ndeq sede hubungan silaturahmi. To de paling perlu tao, paling rap saling tawang, saling pesenang, ndeq naraq atasan ndeq pesenang inaq amaq, ndeq naraq atasan ndeq pesenang kakaq, ndeq naraq atasan ndeq pesenang ariq. Ndeq naraq atasan ndeq peseneng amaq sai, ruan, hubungan keluarga dekat, ye paling beleq pahale, terus paling peseneng. Sendeq demam peseneng sahabat atau beleke, niki juluq semeton jari peseneng. Ya Allah. Ni papang saq telakuq siq inaq kepeng 50.000. Apa ni beli inaq? Apa yang kedua, ni apa ni beli inaq? Papang saq jok beraye jok ke mall. Selesai belanja, tegitaq leq kasir, 800.000. Ampuq ariq, ampuq, adeq saq sejute. Eh, neneq kaji. La haula wala. Inaq jaq lakuq 50.000, pa yang kedua, napa ni beli inaq seniq none. Beraye jaq sejute, ampuq ariq. Eh, neneq kaji. Zolim jari kanak. Gara-gara sekeciqan mauq tebeng bangket isiq amaq kance inaq, sekeciq-keciq doang beden, araq sepuri kodeq beden kance semeton. Wah, ntaq lawan inaq amaq, ndeq kulu amaq seniq, nie doang ngeriq siq nebeng lueq anu ne. Be, silaq jamaah, jamaah, jamaah. Jasen inaq sanjen ite doang. Jasen sanjen ite doang inaq. Ndeqman jasen saq petianang ite. Jasen sanjen ite doang, bayah siq dunie ndeqman kebayahan. Dari irup kance mati inaq tenu. Ya Allah. Lamun ariq lueqan mauq sekeciq isiq kakaq, kakaq anu harus rede-rede demi peseneng inaq amaq. Berarti kakaq mauq besedekah ojok ariq, lamun kebetulan ariq lueqan sekeciq. Lamun kakaq lueqan mauq sekeciq isiq ariq, ariq senu harus rede-rede. Sekeciq laloq tuq lueqan, ndeq lueq laloq, sekedar sekeciq, lueqan sekeciq. Harus rede-rede, berarti entan saq lueqan kakaq sekeciq nu, ie bernilai sedekah buat ariq. Ni jaq milih sedut balen amaq. Gara wile-wile doang, ya. Bon terus ndaraq ndeng kulung ken amaq, ndeng talokan. Pejengeq ke amaq. Laeq kepelit namane ndeq mele ke sekolah, ke ndeq nadaq. Kejanjian nane jaq berhasil kuah beto toko bedoeng, ye ke pejengeq enane jaq, ye ke males leq amaq seniq. Entih hancur ekonomi ne lemaq. Ndaq coba-coba. Bung ganti pelitang inaq amaq, sejelo due, sebulan 2 bulan, setaun 2 taun, lancar rezeki. Laguq lamun ganti sepaqang inaq amaq, entih lemaq. Bekereren wah terus. Wile-wile doang jamaah. Nggih. Ma min rajulin yanzuru ila wajhi walidayhi nazra rahmatin, basa Nabi, illa kataballahu lahu hajjatan mabruratan maghfuratan. Ndeq naraq sopoq kanak bijajari bedait kance inaq amaq, demen pedasang inaq amaq, poq naraq rase periak nojok inaq. Periak ojok amaq, baruq periak doang, ndeq neman bengeng ngupi. Baruq periak doang. Maka kita sebagai seorang anak, saq periak inaq amaq, Allah Taala bepaica pahala soq makan gawe haji, pulih predikat haji mabrur makbul. Meno beleq pahala. Lamun te lome leq inaq amaq, lomen Allah Taala. Cobaan besilaq, ndeq araq mun coba nampe. Prioritasang untuk inaq amaq lemu masih, tanjaq per bulan. Jatahang, pire kemampuan, 50.000. Mun atasan malik 100.000. Sembe kemampuan. Bulan niki pelungguh tanjaq inaq amaq 100.000. Enti, ie murah rizkin, ie nembuk rizkin, ie dateng laun lemaq malik, lueqan sino. Insyaallah. Laguq lamun dekantin peritungan leq inaq amaq, Allah Taala peritungan endah. Cobaan bae. Mun ndaraq bun coba. Lamun kayun ekonomi melarat, kayun hancur ekonomi, silaq denoaq leq inaq amaq, dait tokeh terus. Ndaraq bun coba nampun. Pokok deganti noaq leq inaq amaq jaq. Nyalaq. Ile-ile. Ane, piranan otang matur cerita salabah leq petoaq. Laguq penting cerita nike. Lueq laloq leq akhir zaman yang sangat berbahaya leq zaman, base Nabi ampoq. Lamun nah kanti lueq kanak durhaka jok inaq amaq jaq, itulah tanda ni aru jelo kiamat. Itu yang kita khawatirkan. Ada perlu tepengaji bijajari endah. Ngendang sama nasib salabah lain. Nasib salabah, pacu sembahyang luar biasa, sembahyang ngiring Nabi, sedekah lome, puasa Senin Kemis, jihad bela agama ngiring Nabi, ngikan sekarat ndeq tao nyadat, ndeq tao baca dua kalimat syahadat. Kembeq? Karena dosa durhaka jok inaq. Amaq nuah mate laguq inaq pekesiaq pekedarat. Kembeq? Karena ie perintah seninang saq tunah kangen lalo. Dading ketaon ne mentoaq cerewet lalo, remes lalo, mun ultimatum me semame. Ndeq gemes bareng kance inaq cerewet remes lalo. Mun masih inaq ete kebili nuning kena semame. Mun ketaoq nggih semame saq tunah kangen lalo. Oh, ari dendeq bili. Ndaraq atin dunia mun ndeq kance kamu ari. Ndeq naraq atin irup mun ndeq kance kamu. Pokoq ndeq bilin kari, bareh lo seran inaq setia. Mu ile-ile doang. Pola lo seran inaq. Tuh hukum Allah Taala, ngikan sekarat, dua kalimat syahadat sebagai miftahul jannah, kunci surga, ndeq tao baca. Laporan dari Rasulullah keadaannya, sahabat dikirim tiga orang sahabat, boyaq Salabah, siapa? Alqamah. Ternyata memang betul. Teketuan senine, takenin, berembe keadaan semame, pengakuan betu inaq, taturin tiga orang sahabat ini termasuk Sayyidina Bilal. Oh, inaq, mentoan senine cerita. Te tao. Sahabat saq telu temanikan Rasulullah untuk menjemput ibunya Sa'labah. Kemudian, Sa'labah. Alqamah dihadirkan di Rasulullah. Inaq kakaq Qamah, bijen dia sekarat. Berembe kelampan irup selama niki bisa ketaon de bijajari tidak kakaq. Pengakuan inaq, oh, anak tiang rajin puasa, Rasulullah, Senin Kemis, loman besedekah, sembahyang lima waktu rajin berjamaah. Kan endah pelungguh kereng ngiring jihad bela agama, iring pelungguh. Laguq enggak dong, Rasulullah sedang matur, ya tadah semelan anak tiang niki. Turutang kedong ni senine, mun pekesiaq pekedarat kaji, Rasulullah. Lupaq ndang kaji saq petianang siwaq bulan. Lupaq ndang kaji saq iaq enjen yang cari rup kaji mating kaji, Rasulullah. Lupaq ndang saq reng ajang kebele. Mun turutang kedong unun senine. Seninan perintah adin seran kaji, pun seran kaji, Rasulullah. Kesiaq kedarat ke Rasulullah isi. Inaq kakan, pokok ndeq ganti redain. Sembahyang angus, puasan seap pahala. Sedekah kotong pahala. Ndaraq kena pokok ndeq mapang, bijan. Bukan ile-ile doang. Anu Rasulullah, adeq nirah pejuluq semelan lalo. Kurang ajar lan bet. Adeq nyenggaliq betun macan. Sambung raja ke lagu. Ndeq maq niki unin ibu. Sanggup inaq kakan sereminang bijan tuluq neraka. Yo ndeq nirah pes angkat juluq tunduan. Ah, bayangan ini kakan. Saran neraka, pontot api neraka maraq latu kerokoq, lamun tegenjah siq manusia, ia paling bawaq hukuman, langsung kelaq otak, lolor, kelecek terus. Naen tun duluang maraq latu api rokoq. Menu panas api neraka inaq kakan. Redan desiruang bijan tuluq neraka. Nane lamun tidur tuluq bijan desanggup desiruang. Ndeq desanggup Rasulullah timaq semelan. Ndeq, lu kangen tunah ya Rasulullah ndeq tunuang. Yo inaq kakan dia. Oh, lamun maapang inaq kakan. Oh, nggih Rasulullah, tiang maapang, tiang redain. Allah Taala jadi saksi, pelungguh jadi saksi, sahadir sahabat pelungguh jadi saksi, tiang maapang redain, anak kaji Rasulullah. Lah, terus tepesek sakanjan telu sahabat. Coba tanggaang Alqamah tu, ndaq-ndaq ninaq neniq ye lilaqne aku pemenunin. Sang ndeq ikhlas, sang ndeq ikhlas jaga maapang anak. Coba deboyaq aluh Alqamah sekarang. Saq telu orang sahabat dumbar jok balen Alqamah. Sampai liq lawang, langsung ngempor suara dua kalimat syahadat. Asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Langsung bilin dunia, menghembuskan napas terakhir dengan redan Allah Taala. Ah, redan inaq, Allah Taala reda. Dengan redan inaq, pala sembahyang terima, puasa terima, ibadah terima, selepuan. Andin ndeq redain isiq inaq, andin ndeq maapang isiq inaq, kotong pala puasa, kotong pala sembahyang, kotong pala sedekah, nyengkeliq jok neraka terus. Ile-ile doang. Nah, sangkaq bagus-bagus silaturahmi, nggih. Tumbengkah. Aripullah, satu cuplikan araq sekeq doang bermatur tentang peristiwa Isra Mi'raj, Nabi saq bedait kance sekelompok manusia betaletan, sekali betaletan, ndeq niniq engkah bebuaq, bilang jelo mataq, bilang jelo mataq maras, ndeq niniq engkah bebuaq. Terus bebuaq doang. Itulah hasil taletan liq dalem surga eraq kali sekali leman amal kita. Siraq dunia niki taoq teberamal, leman pengitan liq dalem kubur, kubur galuh letek siq sembahyang lima waktu, siq sembahyang lima waktu niki bahasa Nabi, wasi'an maddal basar, kubur sepekitaq mata, dengan sembahyang lima waktu, sirajan fi qabri, menah tandur maraq kejelo, bahkan kalah kejelo. Lamun menah kejelo, pun ndeq bepayung bebau, rengiq isiq panas jelo. Lamun menah jelo, sedaq isiq panas. Lamun menah kubur, isiq pala sembahyang, emen bau. La yarawnahu syamsan wala zamharira, ndeq panas siq sinar jelo, ndeq ketelihan isiq telih kembang koma. Nggih, men bau isiq sembahyang lima waktu. Firasan tahta jambi, kasur empuk ranjang emas dalem kubur, isiq sembahyang lima waktu. Ya jadi jawaban Mungkar Nakir. Munasan fi qabri, ia bin pisah duduk balung dalem kubur, isiq pahala sembahyang, kan naumil arus, maraq penganten malem pertama. Asik tetema kubur. Rajin sembahyang lima waktu, puasa Ramadan, besedekah, beramal jariah, bekeq tao-tao linaq amaq, berariq bekakaq, besemeton bejari, hubungan silaturahmi besolah, begubuk begempeng, bermasyarakat saling pesenang, nyorgan dijamah. Amin, Allahumma amin. Terima kasih atas segala perhatian, kurang kekurangan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah.